muy inesperadas, de esas que sorprenden. Te invitamos a ver las veces que los rayos cayeron en estadios de fútbol. ¡Comenzamos! Impactante momento se vivió en la ciudad española de Valladolid. En noviembre del 2020, el país europeo sufrió un caótico temporal con fuertes tormentas y persistentes lluvias. En ese contexto, los jugadores del CD Parquesol disfrutaban de una jornada nocturna de entrenamiento cuando una terrible lluvia azotó el predio. Mira lo que sucede a continuación. A causa de la tormenta, los players comenzaron a correr para ponerse a resguardo. Se apuraban y corrían a gran velocidad. Sin embargo, un rayo sorprendió a estos jóvenes quienes apuraban cada vez más su marcha. Aturdidos,